Сыктыв ю. Ытва. А бур асыв, ми Витякӧд Сыктывкарын. Витя, шу чалӧм. Чалӧм. Муртса гуляйтыштам, ӧні мунам кӧрт туй дорӧ, вокзал вылӧ. Сэсся мӧдӧдчам Изьваӧ. Сыктывкар. Виччысям автобус. Миян обед. Эз домалы. Но домыс кутшӧмкӧ жебиник. Оз видз. Ми Ухтаысь пуксим сёйны. Витя сёйӧ нин. А нинӧмысь ог вештысьӧй, миян вердӧны. Нинӧмысь ог вештысьӧй. Локтім тайӧ туйӧдыс. Ме Ухтаын нёльӧдысь, но тайӧ туйӧдыс локта медводдзаысь. Ӧні сёйим, сэсся мӧдӧдчам водзӧ. Изьваӧ. Так, кымын коли? Километръясӧс оз гиж. Ми на республика шӧрын. Тані ойӧ чӧскыд борщыс, верман волыны татчӧ, Ухтаын, сёйыштны. Тайӧ гостиницаыс ме колян во да воддза во узьлі. Карӧ волігӧн, Ухтаӧ волігӧн. Йира Ёльӧнаӧсь, эстӧн Йира Ёль, эстӧн перекрёсток, и тона эстӧн лоӧ Изьва. Артмӧ 100 километра, гашкӧ, ме кӧ лӧсьыда помнита Изьваӧдзыс. Ухта 120, Йира Ёль 1,5, Изьва 100 километра. Изьваӧ ме коркӧ ветла на. Таво ог. Ветлам ньӧбыштны сёян. Воим Изьваӧ. 9 час. Ми гостиницаын. Миян ужин. Йогурт да пицца. 10 час. Ме эг на висьтав, мый ме вӧча Изьваын, мыйла ме татчӧ локті. А дженьыда кӧ висьтавны, то со. Ми пырӧдчим Витякӧд тайӧ «Молодёжное путешествие по Коми» проектӧ. Дон босьттӧг кык лун кежлӧ локтім Изьваӧ, талун, аски миян лоӧ экскурсия Изьва кузя, миянӧс бара вердасны. Сэсся ӧбед кад бӧрас коркӧ бӧр каям карӧ. Сэсся бӧр водз волім шойччыштны. Талун суббота, аски воскресенье. Сэсся понедельникӧ водзӧ велӧдчыны. Изьва кындзи позьӧ ветлыны Манарага дырджык кежлӧ. Тайӧ бура кӧдзыд Изьваыс, тайӧ лосеферма, кыдзи комиӧн. Йӧра-ферма. Тайӧ Печора-Илыч заповедникас. Воркута, Маньпупунёр, сэтчӧ ме ог тӧд, позьӧ ветлыны молодёжнӧй поездканас. А Параськино озеро, Парась ты, тайӧ Ухта бердын, матын Ухта дорын. И тайӧ абу ставыс, кытчӧ позьӧ ветлыны. Типа лӧсьыд проект тайӧ. Молодёжнӧй путешествиеяс. А бӧрынджык. Ми чукӧртчам ньӧжйӧник. Сэсся мӧдӧдчам экскурсия вылӧ. Татшӧм музей. Музейыс ниа пуысь вӧчӧма, лэптӧма. Уна тор эг снимайт, тані уджалан кадыс, кодлы колӧ, волӧй. Ме кӧсъя аслым татшӧм керка. Обелиск, шеврон, Хатанзейский. Вечная слава землякам, воевавшим за свободу и независимость нашей Родины. Рочӧн гижӧмаӧсь. Дом очень богатого аренды. Вот у него дом внизу тоже на целый этаж построен. И, конечно, очень Один важный. Ме эг на. Ну, разобрали. Вот мы можем, шла вот точно такой старинный дом, я сейчас его прошла. Его ответом я много была. И очень было интересно, он показал нам весь дом полностью. Второй этаж, он даже на чердак нам показал. И вот мы с детьми так гуляли. Очень интересно, и поэтому каждый дом — это каждая история. Мы слева проехали, вот, белоснежный дом. Сегодня подморозило ещё, да. Сегодня подморозило, это хорошо, вот, не было, его еще не успел. Это показали, что там всё немного, да, это сложно. Да, это просто добавили, вот такие башни были, чтобы аккуратно. Ничего не помогало. Хитрости, хитрости. Открытая складка была, не хотела. Кор райдас ог куштӧм али мый? Няйтан. Паркыс мича, но дзоляник. Изьва ю. Турияс, каръяс, кардорсаяс. Силам контрреволюции перешли к активным действиям. Слабо вооружённые, мой дом. Я, любя, построила своим трудом большой огромный дом, у меня выселяются на дом. Витя шуис, тэ кӧсъян тундра. Тэ кӧсъян тундра? Мый? Тэ кӧсъян тундра? Да. На. Есть вот здесь, есть вот здесь, вот здесь. Тані ваыс кутшӧмкӧ майтӧг кодь, ме ог гӧгӧрво мыйла. Хороший музыкальный вкус у людей. Абу миян ва кодь. Кутшӧмкӧ вывті ме, ну, майтӧг кодь. Сейчас шахматы будут. Чёткий, чёткий. Кӧкъяс. Берём, да, и можете даже вот немножко попридержать, чтобы они, знаете, как бы, как будто бы покопать. Бронислав, Ваня и Мелания. Скӧд. Шой. Ваш? Его запустить туда? Да. Привет. Привет, подожди. Шоям. Шой. Лоси — это тоже семейство Архитила. Так как они в среднем 9 месяцев в году, наверное, мордочки погружают в снег. Вот. У всех других оленей носы кожаные. Второе отличие в том, что у важенок, важенки — это... Пыралім чомъяӧ, висьталыштісны, тайӧ кӧрдорсаяслӧн олӧм йылысь. Казьтыштісны лунвывса, а мыйкӧ кӧр видзысьясӧс. Пока. Да ты уже говорила, я не поняла. Шкудун, Дедджугун, аски удж вылӧ ог мун. Изьваса аэропортӧ локтім. Мы сейчас в легендарном аэропорту Ливны. Миян дженьыдик тур эштіс, ми мӧдӧдчам Ухтаӧ. Ми бара Йыра-Ёльӧнӧсь. Ухтаӧдз 120 километра. Воим Ухтаӧ. Кутшӧм сёйны. Ми сёйим. Мый? Тані позьӧ? Позьӧ? Эськӧ кодь. Лок. Машинасӧ абу. Ми Сыктывкарынӧсь. Кадыс 10 час да джын. Ми волім Сыктывкарӧ. Тані мыйкӧ вокзал. Мунам узьны. Ми мӧдзӧм. А уна торсӧ ӧні эг снимайт. Локтігӧн. Ми сёрнитім, брызгам выль ёртъяскӧд. Колӧ вӧчны кутшӧмкӧ кывкӧртӧдъяс, да? А. Витя, кутшӧм кывкӧртӧдъяс? А медводдза мог миян вӧлі этнография, позьӧ шуны сідз, быттьӧ кывзыштны йӧзсӧ, сёрнитӧны найӧ комиӧн али оз, сэсся тӧдмалны, велӧдӧны коми кывсӧ али оз. А вӧлӧмкӧ, коми кывсӧ чужан кыв моз найӧ оз нин велӧдны. Водзын велӧдлӧмаӧсь, ӧні оз. Сэсся мӧдтор ландшафт, керкаяс, мичлун сиктыслӧн. Мыйӧнкӧ оз ёна торъяв Кулӧмдінысь или Кӧрткерӧсысь, или Мылдінысь, сэтшӧм жӧ. Райцентр кодь. Мыйкӧ ме серти сьӧлӧмӧс эз вӧрзьӧд. Сэсся коймӧдтор чӧскыда сёйыштӧм. Нинӧмысь эг вештысьӧй. Зэв нимкодь, лӧсьыд, долыд, майбыр. Выль ёрт. Вит прӧстӧ шойччыштӧм. Вунӧді неуна велӧдчӧм йылысь, шойччышті. Став тайӧ стрессъясысь институтын. Витыс тырмас. Тайӧ вӧлі став кывкӧртӧд. Бур вой, аддзысьлытӧдз, а тӧлысь мысти поводдяс кӧ лэдзас, ветла великӧн ӧтилаӧ. Ог на кут висьтавны, кытчӧ. Бур вой. Снимайтны. Абу карсӧ. Ме ог кӧсйы карсӧ снимайтны. Карыс абу мича.